kɔc an cä lueel wën, ku kaman aake kɔc bäk thok, bäk kɔn päär, ku ya de ke ye cɔl këde ë köl lɔ̈ŋ. Diɛt aake cä ke kuany cök ke rou, ke ke diäk ënë, so ke kɔɔr abä bɛn a wëë määr, ku jam bï lëu. So we cä ke muɔ̈th ëbën wek kɔc cï bɛ̈n, acï rin cä lueel wën, acä lueel acï nyin miɛɛr, ku acï piɔ̈u miɛɛr. Unity PS tɔ̈ we thïn, we paan Queensland. Cäŋ duɔ̈n cä tïŋ thïn alëu bï kɔc dhuɔ̈m, bï kɔc bɛ̈n Queensland. Tiŋ wään mɔ̈th aba jäl apuɔl bï la dhuk ciëën. Acä luɔi ë luel paanden cɔl Queensland, mïth du yen ë muk, atɔŋ bɔl ku guɛ̈i ku jɔ nyin ë duɔ̈n ajök. Aba ke jɔ cɔl aduk Queensland. Because wään wɔ la Queensland, ku Queensland aba cä jam tïŋ anyin, acän adï ba këde kɔn bɛ̈n evident, ba jal wë jɔl ke jɔt, jal ke dhuk ciëën. So keek a raan tïŋ kek abï dhil jal abɛ̈n, cän Queensland ë paan piɛth arëët. Na cä kë cän adɛɛr mɔ̈k ɣec, këde cä la jur Queensland. Cän anhiar unity, ku tɔ̈ piɛth tɔ̈ week, ke cä ke muɔ̈th paan ë Tuic cï bɛ̈n, ku paan ë Dukɛn cï bɛ̈n, ku jɔ paan ë Bor cï bɛ̈n. Ku dhiau we cä ke muɔ̈th, ku an, me piɔ̈u arëët. Ku muɔ̈k we cin thïn. I think yen kek loi rɔt ë Brisbane today. Ku na liɛpkë Facebook nyin paan cɔl Melbourne, ku ke dhïc ayeke looi kööl tök. Kënë acie unity. Unity ke kë ca tïŋ Brisbane. Ku na nɔŋ kë raan cï looi, kë kënë ŋɛk lui council bï kɔc together. I think këduɔ̈n ë good example abï lëu bï kɔc juëc. So muɔ̈k pïïrduɔ̈n thïn, muɔ̈k cieŋduɔ̈n thïn, ku abï jäl aa bɛ̈n. Na nɔŋ kë loi rɔt ë Brisbane, just request me, abï bɛ̈n straight away. Ba piɔ̈u bɛ̈n miɛt, kën wek acïn anhiar telephone. Ku tënë kɔc tɔ̈ thïn, bï këde bï thiaŋ. Ba jäl a thïn ɛn, amit piɔ̈u arëët, happy birthday, Awɔŋ Nyaŋ Bɛ̈ny. An cï piɔ̈u miɛt, happy 40 years birthday, wïc bï lɔ 100 years or more than that. Kɔ̈k ada wën de cï lɔ more than that nyan den, ku jɔ kuar kuat dal akat bï thiɔ̈k. So run ka ba ke dëër. Ye wën diɛ̈ kënë paan kööl akäk ke jɔ rëët. An, ee everything tɔ̈ keek. An, mɛnh nyanden, cän mama dië, ai biɔ̈ŋ. Kuany mïth ke nyiël Aŋakuei, 5 years. So, an, alɔ ku de biɔ̈ŋ. So, pan ë dië ke biɔ̈ŋ. Ka yï nɔn ɣɔn ke door arëët. Na le bɛ̈n ya kan ma len dït arëët, tɔŋ kɔc ke jɔŋ kuny kuur. An, aluɛɛl, aca tïŋ miɛt tënë kë cï cä, ee wa waidiɛ̈, ë nyan kɔc dël lɔŋ ɛn. Na le bɛ̈n ka yɛn ë kɔn jɔŋ kuc, ee thiak wën muɔl en diɛ̈, ma röör aa yɛn ku kɔk adiɛ̈ ŋɛk kënë luɔɔiden rou, thïn cïn ke thiith. So kënë ee cieŋ dëŋ yadë, ku jɔ cieŋ piɛth cieŋ ɛn kënë ke kuan dhiam aa yïn kɔ̈ɔ̈c. An, dhiam wun jɔŋ kuc tɔŋ nyan nɔŋ guɔ bol ku guëny nyan nɔŋ guɔ my younger sister. So kënë, an, mit piɔ̈u arëët, ku ɛn cï nyin miɛt, ku muɔ̈k cieŋduɔ̈n thïn wek mïth ke paan ë wac. Family dït, ee rac ë të koor ë kɔc ë. Kënë luel atiɛɛm muɔi, tiɛɛm muɔi apiɛl, tiɛɛm muɔi apiɛl, tiɛɛm muɔi apiɛl nyinic. Ba na la mïth lek dït nhial, ku wɛi nyïn miɛt arëët. So athiëëc röörkuɔ, ku arëët raan kën monyde thiëëk abï dhil lony ku thiëëk tonight. Because acï nyin miɛt amiɛt. Na monyde thiëëk akueer, diäär wën ë cä luel bɛ̈ɛ̈r dhuk thïn tani. Because na cï mïth dït kɔc aa nyïn miɛt arëët. Mama Bɛ̈nydït alɛɛc arëtic. Ku ke Mama Bɛ̈nydït, ee mïth ku wai wai nyiɛɛl acï ke muc mïth ku yɛnde. Paan cɔl Australia man ë bɛ̈n bɛ̈n Bor ë puɔ̈k ënë yïn. Ku raan cï ke kuɛɛn, ka la bɛ̈i ke yic, ku ka tök ënë keek ë nyin dhiɛ. Ɛn wɔ piɔ̈n miɛt, wɔ ë pan ë riääk wook. Ku abï Nhialic abï kuɛɛn, lakin abï lɛɛr aged care, abï jal a dak aged care, wën ë jal ka thiëëk këdït Africa, yen Mama Bɛ̈nydït. Bï Nhialic abï muk, because kë ye cɔl piɔ̈u ke very important arëët. Ba mïth ku ba ke kuɛɛn. Grandchildren ke nhiac cï miɛt arëët, ku acïn de ye kɔɔr. Ka yuaŋ kɔn kɔ̈ndït ë very happy in Africa. Kɔ̈ndït ya de bï dhiɔp ke mit piɔ̈u. Aca na la mïth kun very strong, cï man tɔ̈ ayïn kuɔ̈t tënë. Ayïn kuɔ̈t man acï wët ke thiëdiäk, man kun jɔŋ kuc. Lon yen tök ën mïth akɛckɛn, yen cök uncle kun jɔŋ kuc. I don't think la tënë kɔ̈ndït da tɔŋ en. So wën dai kek arëët tëc ëbën, ku Nhialic abï tök ën week, wedhie we paan ë wac. Ku thank you, kënë luɔi wan cï kërë pol. Wan tui a wɔk ɛn, ku luel birthday diɛ̈, well, I will sing. Kalas, ajiël a last minute ɣɔn kë jɔ surprise ku luel ɛn bɔ̈. Ɛn dï ca bɛ̈n kënë French, cän ë ca ke dɔc request that birthday nyan wa wai looi. Ku anɔŋ ciɛk arëët ë kënë ke wan ë dhiɔp thïn, so nhiaar buk lɔ. But jɔŋ cɔl coronavirus ë jɔŋ cï bɛ̈n cï rɔt met piny. Ë cie muɔr muɔr, ayen kɔc riɔ̈ɔ̈c. Yan, bï case ke guɔ bɛ̈n ënë kalas, wäär an, ë yöö nyiën na jël la thiëk nɔm Brisbane, wala ë cän bä la löŋ ëya, luɔi ë kɔc jɔt. Ku ma nɔm wëu. So kënë, Nhialic abï tök kënë week acï lockdown bï rɔt luöi week, kɔc ke cï duöör miöör. Ke wa jäl ke 20, wa miöör pan cɔl Victoria. Ku maybe wɔ ke bï duöör mɛ̈th thïn wa ye Sudanese. Because ke ye cɔl miɛt piɔ̈u, ee yen ke kɔc lɛɛr tueŋ. Ku ke ye cɔl bɛ̈n ku laŋ stress dun tak ke ku bär kɔc cï bä piɔ̈u bï miɛt, ke ka jäl yïnɔm. So ke ye cɔl corona buk cuɔ wei rin kë South Sudanese ku diäär rin kë diäär community. Alan dïn diäär community, dïn diäär kë South Sudan, dïn piɔ̈u, but kɛk studio ye support bɛ̈n ya dïn All Women International bɛ̈n. Cän wɔ diäär wɔ cï gum arëët, wɔ diäär piɔ̈u arëët piny nɔm. So dïn ë support bɛ̈n ya dïn ye first song ca kiɛl, but kɛk studio ye bï jal bɛ̈n by next week, but ye ku luɔi Senator wei. Ku muk wec cïn thïn yak röt cä strong, coronavirus acï bɛ bɛ̈n, abï ya bɛ̈n ë case tök ku nyiɛɛi Nhialic. Ee kɔc ɣääu cök arëët wäär ë ca dɔm ɛn. Ë ca dɔm good 2 month coronavirus, ku ë ca gäi. Ë ca muɔ̈ɔ̈n nhial, ë ca muɔ̈ɔ̈n nhial. Na jël ala yuɛt piny, go jal wën aa nyiël kë cï jal tëtë ke jal aa serious. Ɛn cï bï rɛɛc bɛ la mustashfa. Acan wäl corona ë same young people. Guɔ tïŋ anɔm ɛn antidote cïn ë them yen go la thou. Guɔ lueel na la mustashfa man ale them akun, guɔ guur bï nurses bï a bɛ̈n baai tɔ̈ ɛn. Ku jam my mother, farm amede cï duö thou. Ku wa yuɔ̈p, ku lel bäk machine abï ke bei, goku rɛɛc. So acï Nhialic de bɛ̈n këdäŋ. So yen corona nɔŋ kɔc luel acïn corona bä rɔt tɔ̈. Aca tiam arëët wään bän kënë anɔŋ riɛɛr. So wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n, ku Nhialic duɔ̈n bï wek ku corona bï jäl rin ku bɛ̈n cï ku muɔ̈k ciɛɛŋ duɔ̈n thïn kɔc Queensland. Dïn ma rɔ̈ɔ̈t ya. gonna roll and smoke one thing. I want to give her a diamond ring, but she say other girls like planting. She make my heart beat like a boom boom. Next time you're in Ghana, take you to Bloom Bloom. When we done, we gon' go home a boom boom. Hop on the wagon, baby say vroom vroom. Say cheese, take a picture. Shaka pose, make I see, take a picture. Say cheese, take a picture. Shaka pose, make I see, take a picture. Say cheese, take a picture. Shaka pose, make I see, take a picture. Say cheese, take a picture. Shaka pose, make I see, take a picture. Up on your door, now we move, even with the cut. Fresh. I know. Of Lagos. Damn. It's the mayor of Lagos, baby. And I want them to get ready, baby. Your body, your body, now your body, girl, your body shaking, can you feel me? Tell me what it is. Your body, your body, now your body, girl, your body shaking, go off my Tell me what it is. Your body, your body, now your body, girl, your body shaking, can you feel me? Tell me what it is. Your body, your body, now your body, girl, your body shaking, go off my Some of you niggas better run. Inas, fu yele de baye, fu aye de baye, Jizo, fu yele de baye, fu aye de baye, poto zona gala, poto lo bagala. Bolandi, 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 Bolandi. Mukit, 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 DJ. An le gur ba shopping, mɔr du mɔr ŋac kudot, cak kudot aya gier gier, ya le duk cin cin. Dɔm ke cin kɔm, e mo waje ben, kɔm waje ben. Okay, na acie young anyway. So thank you guys, Giv acï bɛ̈n, and kë cïn dhaman da lɔ malec, wɔ cï Giv acï ke ba caal. So yïn raan cï piɔ̈u gam, ku jɔ yïn raan cï cin gam, ku de Giv ca bɛ̈n, we cuk lec arëtic. Thank you. Ku Giv kun aba wɔ bï ba dhil another 40 years. So, 80 years. So, a blessing dït kënë. Thank you so much. Ku jɔ rëër ke wël kënë work. So, awɔ tök nɔŋ mother. So, one of her best friends. Wɔ cï lëu bï thök ke kïn ku acknowledge. Cän ayan në biur acï kɔc arëët kën a work. So, ajuɛɛr dït loi rɔt atɔ̈ thïn. So, ke kën ayen wɔ ke yen chance kënë paande. So, Bianca Ajuŋ abuk ke welcome on behalf of Ayan Biur, ku raan bï jam, ë Mama Ayan Arɔk, en ka bï jam ë nyin denic. So, we cuk yen floor, ku ba bɛ̈n. Ku anɔŋ telephone cï Maria de ŋe iPhone 10X, ku anɔŋ gold case. So, na ca yök ke yen ë nyɔŋ ë kuɛth, ë telephone de, so iPhone 10, ku anɔŋ ko gold cover. So, yïn Mama Ayan yïn bï bɛ̈n, ku jɔ wɛ̈t Bianca Ajuŋ we cuk. piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Jam dït acï bï bɛ̈n. Wɔ bï kaŋ nyuc piny, acän bä wɛ̈tde jäl lueel. Ee kööl miɛt ë piɔ̈u arëët, ee kööl. Wɔ cä rɛɛm acuk däŋ wei. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wɔdhie. Ka akɔɔr bäk lɔ diu, ku bä wɛ̈tde bä jɛ gɔl. Ee yen, wek kɔc kɔ̈k, we cuk ke leec arëët. Wek paan Jɔŋkuc ëbɛ̈n, we cuk ke leec rin ke Nhialic. Ëkööl ee kööl piɛth arëët, ee kööl leec wɔ Nhialic, ë run cï ke yiɛ̈n nyankäida. Awuɔɔk ëkööl, ye man Aliɛɛr, aleec wɔ Nhialic arëët wɔdhie. Yen an, acï cɔɔl wun tueŋ, rin cï ke ka wun cï ke caar tueŋ, an, ë cɔɔl Mary Yär Arɔk Biɔ̈ɔ̈i, ke ka rin. Ɣɛn acï raan bï tooc piny, ku jäl lueel, ayɛn Biöör, nyanda cï wɔ proud arëët. Adek acï wɔ wun Ajuɔŋ naar acuk lëu buk gam. Ajuɔŋ yen ka bï bɛ̈n tueŋ, ku buk jɛ bɛ̈n ë cin. Ku yɛn Mabiöör, yïn ca leec arëët, ku jɔl a wek diäär ka Ajuɔŋ wedhie, diäär ke Kuac ëbɛ̈n, cändun acuk lëu buk gam nɔm. Tëde adek cï jɛ bɛ̈n, ku yen acï nɔm jɔ piɔth, ake nɔm jiɛl wei, cakë tïŋ wën Polik cuk looi tënë. Ku kënë amer wɔ piɔth arëët, ke wɔ ye kut kɔŋ, ku yuku paan Biöör, wɔ kääc ye nyin yic ye kööl ë ke cɔ ye määth. Manh ba wɔ paan Jɔŋkuc, ee manh ŋic arëët, aŋicku, ku ka ŋicku. Ka yuk ke looi kedhie, ke wɔ ye paan Bul Biöör, aye wɔɔk ë kɔc kenë wɔɔk, ku jɔl a mïth akɛc ken kedhie. Na ber kënë miɛt piɔ̈u looi ë köölë, ke wɔ lë buk kɔ̈ɔ̈c yen, cï man cïn ye lueel wën, ku lueel an, yɛn acï kɔ̈ɔ̈c arëët, kënë awɔɔk acieŋ arëët, wɔ lë buk kɔ̈ɔ̈c, ke wɔ ye paan Biöör, ku yuku kɔc ke paan Bul Biöör, ku jɔl a nyïïr akɛc kuɔ. Cï man cï ke bɛ̈n tɛ̈n kedhie, aa nyïïr akɛc ken ka yɛn ë käŋ. Ku ɣɛn acï bï bɛ jam arëët ë lɛc, ku jɔl a kë yen wɔ cɔɔl yen ka ba explain määth nɔm week. Ee kë ye cɔl määth, määth athiɛk arëët. Ku kë cï wɔɔk looi, ee kë bï wut ke mat ëbɛ̈n ë Ipswich tënë, acakë tïŋ wën, mïth akɛc kɔ ke Bahr el Ghazal, kë piɛth cï kë luɔ̈i wɔɔk, we cakë leec arëët. Man Sultan, we cakë leec arëët, jɔl a wɛ̈ɛ̈th ya wun cï pol tënë. Akï rɔt kɔŋ looi kënë. Cän bï gabail bï bɛ̈n ke mac ke kɔ̈th cï man wën, akï rɔt kɔŋ looi. Ku ke ɣɛɛr piɔ̈u awuɔɔk, yen ka cie cä loi röt yen kööl. Ku yen aya luel amuku thïn, buk ya mat wei rin ke Nhialic. An acï bɛ ɣet tueŋ, abï makarapon aba yen diäk thïn. Acän mïth acï ke käŋ nïm, ke ka ye jɔl wɔ waar man, ke ba bï lueel bɛ̈th ë cieŋ, yen ka kaar bï nyuɔ̈th wek. Man Ayuɛn atɔ̈ tɛ̈n, wɔ cieŋ arëët, ku jɔl a ke nyïïr thii. Wɔ cieŋ wän ke, ku jɔl a kuur Jɔŋkuc, we cakë leec wek wɛ̈ɛ̈th thii, wek ke Mabiöör Acuɔɔth, ku jɔl a Jema, we cakë leec, cakë tɔ̈ wän wɔ ke kuur. Ke mafrut bï röör bï ke tɔ̈ kedhie, cï man ë birthday Akur Ayuɛn ɣɔn acï thiäŋ arëët, acï akuc kënë röör abɛ̈n. Ku kënë acie këda wɔ pɛ̈i, ee baby shower yen acï ya pän wɔɔk, lakin acï röör ba ya bɛ̈n thïn ë. Akɔɔr ku kɔc ke cïn aman. Ba ɣɛn acï thaa ca jɔt, ke la yen ka yiɛ̈n week, makarapon aba yiɛ̈n diäär piny. Cän bï kë këdɛn cuk juiir, bï kë jɔ yiɛ̈n week. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. An, ke nyandït paan ë Biöör, ee ka ke bɔ̈ acök kedhie. Ku cï diäär ke wɛ̈ɛ̈t thii, an, proud keek. Kë thiin ba lueel, manh ya yen kënë awuɔɔk ke kë cï Nhialic dac looi. Ɣɔn thiɛɛk awuɔɔk, an cï bï diëëc group A, ku wɔɔk aye meth akuc wɔɔk, mama de bï jäl, ku la kɔɔr ala bä la yök. An cä wɔɔk acä bï juiir, acï bï nai lɔ̈ŋ, ku looi ku ka piɛth wën ye ke tääu guɔ̈p piny, agut buk ke dɛm abuk laar paande ë Kakuma. Akëda wɔɔk ë kë cï Nhialic acï khatam arëëtic, ku le Nhialic la ku yïn wënde kaman fi nafs al wakit. Ku bɔ̈ ku yöök kënë ayɛn ku mɛ̈ɛ̈thkë. Ku mänh, acieŋ en wɔɔk apiɛth agut en cï man ɛn an mit piɔ̈u yen awuɔɔk kɔ̈t, ku ke ke thiek ke paan kɔn Jɔŋkuc ku atɔ̈ wɔ Kakuma, ai kɔc piɛth arëët. Ai ka ke paanë, ke ka ye kɔc ben yök, lakin paan ë Jɔŋkuc, ai kɔc. The nurse. apiɛth arëtic. Ku Nhialic kenë keek na ŋö cak aa tëëk, ke ka bï yom abï ya laar, ku ka bï rëër ë cök ken cï man tɔ̈ ke tɛ̈ɛ̈n, aa kɔc piɛth, Nhialic kenë week, kɔc rɛ̈ɛ̈r ke wun ku ɣɔ̈k ku jɔŋdït ajuëc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Malec acuk bɛ̈n looi ke këda wedhie, ku ka ye kï bɛ̈n buk bɛ̈n gam wën, so ëtɛ̈n cuk guɔ kɔ̈ɔ̈c thïn, rin cï abac kek abak lueel. An ë cɔl Amɔ̈ɔ̈r, Amɔ̈ɔ̈r Aleer Acuɔɔt, ɛn Athiɔ̈k Akɔ̈l. Thank you, my sister. Ku an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör, an tiŋ wän ke rac. So, acïn kë dït buk wau arëët, kɔc juëc wek aŋic ayen Biöör ë raan këdï. So, ayen Biöör ë raan, ë nyan piɛthdan tiŋ wɔ arëët, ë nyan raan paan ë Biöör baai tënë. So, ayeku leec akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r. So, ayen Biöör, thank you. Ku happy birthday, Awuɔɔr. So, thank you. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, wek cak amuɔ̈ɔ̈th ëtɛ̈n, wɔ cï guëër ëtɛ̈n, rin cän cɔl Amer, Amer Arɔn Man, ɛn ë mɛnh Bor Athööc, ɛn ë nyan Jɔl. Panda ë Alian, ca wun riir. Kë cɔl ɛn cɔk kääc tënë kë cɔl määth. Määth ë kë thiek ë arëët, ku paan can bɛ̈n thïn, ë paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Apiölic, paan Ajäŋ Gɔ̈r Beit, paan Biöör Ajäŋ, yen ke paan bɛ̈n. Ayen Biöör dhiëthic ke yen ë nyan paan ye. But në bɛ̈n can bɛ̈n paanden ë ya yök ke nyan kääc, nyan dhiëth wɔ wën ë yen, wën cieŋ arëët wën ë yen. So, na nɛŋ kë loi rɔt cït birthday Awuɔk, ka Awuɔk ke nyan tök nyïïr ke paan Biöör cän wäär thiɛk ɣɛn, ë tök kenë nyïïr pɛɛi cän all the time. Ka ya yök paandiɛ̈, ku cï wäär len adhuk nɔm paanda, aca yök baai ke tɔ̈ paandiɛ̈. So, ayan piɔ̈u lɔ yum arëët na ɣöŋ kööt, aya löm ke nyan kɛ̈i paan Athööc, ku aya löm ke nyan kɛ̈i paan Biöör, kërac ɛn Biöör. So, kënë acan ë lëu ba rëër anyic kɔc juëc ku wek, I think mɛnhdiɛ̈ 5 week old, ku ɛn cï rɔt dhiël në ye köölë, can ba bï kɔ̈ɔ̈c aya ɛn Biöör kɔ̈u. Ku aɣɔŋ ë kɔ̈ɔ̈th. So, wërëŋdan cuk juiir tënë, dïr dak wɔ ë paan Bul Biöör ë jäl ë lɔ Melbourne ke anɔn atil, ë dï cï kɔ̈ɔ̈c tënë, yen ke mama da baai tënë. But nyinde man thiɔ̈k cï mama yädït cï luɔi represent. So, paan Bul Biöör adït, kɔc kɔ̈k aa rɛ̈ɛ̈r piny tënë ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, në ke cak ɣöt, ku na gɔl Majɔŋ tɔ̈ piny tɛ̈ɛ̈n, ku nyïïr juëc kɔ̈k paan Biöör. So, wërëŋdan, cï dït, ku ka ya yök abï cieŋ ya yen kenë Awuɔk, ben ë thiɛɛk arëët tëna ŋïn. So, yïn aɣɔŋ kööt, happy birthday, mɛnhkɛ̈i. Ku Nhialic abï run ku abï kek cuak yic another 40 years for you. Wërëk acie ɣɛn bï gam, bï man Aläŋ Manyɔŋ Col bï gam. So, kënë yen ke ku bï rɔt looi paandiɛ̈ ke lueel nhial, wun mïth cä. Rin jadid yen ka ɛn cɔl tënë, an cie cɔl Amer, an cɔl man Biöör. Man Biöör kuer ë Gäräŋ Bul Biöör. Ɛn ye lɔ kɛn nyuɔ̈th nyin piny tëtï Ajabol, can ca nɔm määr wan mïthë. So, kënë, malec nyan baai. Wɔ bï jäl, ku we cuk ke leec arëët paan kɔn Jɔŋkuc, ku mïth ake cä. Thank you. tem kɔ̈k ëbɛ̈n, ke kë cɔl wä yen ke cɔl jɔ bɔ̈. Ku ke panan cï man ke cï wek ŋic ë tiŋ ë nyan thïn de koor ë koor, ë ku luäär ka akuma. Mama de ë tiŋ rïc tör acït man deeni, ka man ka dun nɔm bɛ̈n, ye ke tiŋ ë serious kɔc amalë. Mama dië nyan Aŋakuei, mama de Aŋakuei. Ku Ajöŋ Kuc, ee raan de rïc tör yadë, raan ë dhil teer. Ku ke en ë ŋäda, Ajöŋ Kuc. Jɔŋ Kuc ee cɔl Jɔŋ Kuc Aluɛɛl Cau Dɛ̈m, Abuɔdï. Ake ë ruɔ̈n paan kɔ̈k aa ciɛɛu Biöör, ku ke ruɔ̈n yɛn abɛ̈n. Ku man ë Kuur ë Aŋakuei, man Acol Jɔ̈ɔ̈r ë Aŋakuei, kɔc kɔ̈k Kuur ë Aŋakuei, ë Aŋakuei ëbɛ̈n. Ka an cï piɔ̈u miɛt, jam miɛt piɛth, miɛt jiɛɛm en, Nhialic kën yen, abï Nhialic abï dhuk nɔm. Na ye mɛnh cï teet koor, ye ruääi, ye kuany cök ya, ke kë piɛth arëët Nhialic kën yïn yen, Nhialic abï ya tök kën yïn. Yïn ee dhiëc cï röt ë cï tör. Mama du anyiɛɛi apiɛth. Tiŋ wën thiriɛth, ee tiŋ ril röt tör arëët cï mama du. Ben ke jam baba du. Ke nyi kaar cï man du në yen mama du. Tiŋ ril röt tör arëët. Anyiɛɛi mama du. Ka alɛɛc du kënë yïn nyiëëŋ, Nhialic abï bɛ dhiac ke ben bɛ dhuɔ̈n ameti. Pïïr bï ya bɛ̈n ë thaa thok ëbɛ̈n kë cal bɛ̈n nhiaar. Yïn alɛɛc yïn ë gäm kɔ̈k yïn cï lɛ̈ɛ̈n, ë can piɔ̈u miɛt arëët cï nɔŋ yïn. Yïn cï tiŋ dïïtdä, ku yïn cï raan dïïtdä, yïn mɛnh cï teer koor, ku yïn cï Nhialic acï yen mïth. Nhial bïn kɔc bï lɛɛc yen, yïn aluel wek kɔ̈k yïn cï lɛ̈ɛ̈n wek nyi jiɛŋ. Ee yic, paandɛn acïn ë thok. Cï man ŋiɛc cïn diäär ke kɔŋ ŋɔ̈th cïn ë ŋïn tënë. Acol Jɔ̈ɔ̈l ke kënë. Ee tiŋ wun paandiɛ̈, ku Jɔŋ Kuc, yen ka ya kën lëbën paandiɛ̈. Mïth ke koor ëbɛ̈n, ka thöŋ kën Acol, ayï cɔl mama. Ka yɛn ë Biöör, ee cöt mama Acol, ku gam Acol. Yeah. Yɛn ë Biöör ee cöt mama Acol. Yen ke caŋ jäl arɔk. Ee man mïth ke kɔn Jɔŋ. Ku man mïth ke kɔn Moria. Paandɛn, cïn ë thok. Yeah, ba we cak leec, nyïïr ake ciɛŋ, ku mïth ciɛŋ, ku dhiɛɛk kë piɛth cä lueel. Agut cï ke nïm ayen ke ke tïŋ. Wak ake rɛ̈ɛ̈r wäär yen ke bɛ̈nydɛn ŋan ë wäär ka akuma. Ku agut cï man Nhialic kën yï, Nhialic kën yï mama. Ka we cak leec arëët, nyiɛc ciɛɛŋ ë ya kë piɛth. Ku kɔc mat tök, ka la tök, kɔc röör ku acie ke ye käŋ, cak aa ɛn wok wär an, na thiöör, an, wok wär yen, ku na ye miäk, aca kuɔn, ku lɔ ka ye cieŋ, yen ke ya cieŋ de Nhialic. Ka we cak leec, de cï we paan Jɔŋ Kuc Aciɛɛu leec, abï Nhialic we jɔm, ku abï ya tök yan rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thank you. Thank you. Cï man Manyang.